Ketika tubuh sedang kurang fit karena pilek, batuk, atau demam, penting untuk memperhatikan asupan makanan dan minuman. Beberapa jenis makanan dan minuman memiliki khasiat dalam membantu memulihkan tubuh dari sakit. Berikut adalah rekomendasi 4 di antaranya. Teh herbal. Menghirup uap teh herbal dapat membantu membersihkan lendir dari pilek dan membuat hidung terasa lebih segar. Daun teh mengandung senyawa alami seperti flavonoid, katekin, dan polifenol yang merangsang sistem kekebalan tubuh. Madu. Madu mengandung banyak antimikroba yang membantu membersihkan infeksi bakteri penyebab batuk, baik dikonsumsi saat batuk atau sakit tenggorokan. Madu cocok untuk semua usia kecuali bayi di bawah 12 bulan. Buah jeruk dan lemon. Kaya akan flavonoid dan vitamin C, jeruk dan lemon mengurangi peradangan dan meningkatkan kekebalan tubuh. Vitamin C membantu melawan demam akibat peradangan. Teh jahe. Jahe paling mudah diolah menjadi teh hangat. Selain menghangatkan, teh jahe memiliki sifat antiinflamasi dan membantu meredakan sakit tenggorokan. Ingatlah bahwa makanan dan minuman ini bukan pengganti pengobatan medis, tetapi dapat menjadi bagian dari pola makan sehat yang mendukung pemulihan tubuh kita.